Prezidente Repúblika José Ramos Horta halo abertura ba espozisaun ai-funan iha Palásiu Prezidente Bairru Pité. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba jornalista sira iha Palásiu Prezidente Bairru Pité, kuarta ne'e dehan, ne'e inisiativa ida tan Prezidente halo, primeiru atu tulun inan sira ne'ebé halo negósiu ai-funan. Primeiru para tulun tia sira ke halo programa ne'e, business ida-ne'e, kleur ona. Ha'u uluk mós bá to'o sosiedade, sosiedade manleuana, atu barbarak iha ha'u-nia uma nakonu loos. Mas agora hanoin atu halo duni espozisaun ida. I la'ós halo de'it ohin, fulan tolu nia laran ka nune'e, por ezemplu, eventu boot ruma, eventu nasionál ruma. Prezidente dehan atividade ne'e primeiru atu promove kultura ai-demokrasia ba ai-funan iha eventu importante sira. No segundu mak tulun inan sira ne'ebé fa'an ai-funan ho orsamentu Prezidente nian. Nia mós sei ko'alia ho Primeiru-Ministru ka membru governu sira sei hola mós ai-funan hodi halo mós dekorasaun ba loron nasionál sira. Iha fatin hanesan negosiante ai-funan Augusta de Jesus kontente primeira vez fa'an ai-funan iha Palásiu Prezidente laran, no kontente tanba Prezidente Repúblika hola sira-nia ai-funan. Kontente tanba fatin ida-ne'e foin primeira vez ami tama iha ne'e. Ami sente kontente iha solo tanba durante ne'e ami seidauk mai fatin ida-ne'e. Nia dehan durante ne'e sira fa'an de'it iha merkadu manleuana. Maibé ho espozisaun sira mai fa'an iha Palásiu Prezidente oin. No Prezidente rasik mós hola ai-funan ne'ebé mak sira fa'an. Negosiante ai-funan Lucia Ferreira Soares mós kontente tanba Prezidente Repúblika konvida sira hodi fa'an ai-funan iha Palásiu laran. Ami kontente tanba Prezidente lori ami, hanesan konvida ami mai tau ai-funan ne'e, ami kontente. Sin. Durante tama sira fa'an iha ne'ebé? Durante ne'e ami fa'an iha Bebo Manleu. Emerenciana Pinto, STL News.